Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it, dala ida tan hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin hamutuk ho Jesuíta sira. Maluk doben sira, ita tama ona ba domingu, dia 23 de outubro, tempu la'o lalais de'it. I ita mós iha ona períodu misa dominikál, domingu ba dala 30, tempu komún nian. Evanjellu foti nafatin São Lucas, ne'ebé mak ita hakarak rona hamutuk. Dehan hanesan ne'e: Iha tempu ne'ebá, Jesus lia tun hodi dehan ai-knanoik ida-ne'e ba ema sira ne'ebé hanoin katak sira ema santu, hodi hakribi maluk sira. Mane na'in-rua sa'e ba templu atu harohan. Ida ema farizeu, ida seluk ema publikanu. Farizeu ne'e hamriik tiha harohan nune'e: Ha'u-nia Maromak, ha'u fó agradese ba Ita, basta ha'u la'ós hanesan ema sira seluk. Sira mesak ema na'ok-teen, ema laran-fo'er, ema soe feen kaben-na'in. Ha'u fó agradese mós tanba ha'u la hanesan ema publikanu ida-ne'e. Ha'u hadera an semana ida dala rua. Ha'u selu osan funan sira hotu. Publikanu fali hamriik dook, la hanoin liu foti matan ba lalehan. Nia baku de'it hirus-matan hodi dehan: Ha'u-nia Maromak, sadia atan ha'u ba, basá ha'u ema maksalak. Tebes ha'u dehan ba imi, publikanu ida-ne'e fila ba uma santu, maibé farizeu ne'e la'e liu. Basá ema hotu ne'ebé foti an, Na'i Maromak sei hatún tiha nia. Ema hotu ne'ebé haraik an, Na'i Maromak sei foti nia. Maun-alin biin-feton doben sira iha Kristu Jesus, Lia Maksoin. Maluk sira, domingu ida-ne'e, Jesus ko'alia dala ida tan kona-ba asuntu orasaun. Asuntu oinsá mak ita harohan. Domingu kotuk, Jesus ko'alia kona-ba perseveransa iha orasaun. Maneira oinsá mak ita harohan. Ohin, domingu ida-ne'e, domingu, dia 23 de outubro, domingu ba dala 30 tempu komún nian, iha anu C ne'e, Jesus provoka fila fali ita. Ita tipu ida ne'ebé nian? Ita tipu ida be farizeu nian, ida be maneira ninia reza nian ne'e, ho maneira triunfál, triunfalizmu. Hanesan ita-nia liafuan Tetun dehan gaba an uitoan, gabsola an uitoan. Katak nia halo mós buat mós didi'ak. Hatudu katak nia santu liu ema seluk. I Jesus husu ita, maneira ida be tenke tuir ne'e mak maneira simples, maneira nakonu ho fuan mizerikordiozu, ho fuan haraik an, ho fuan arrependidu, ho fuan konvertidu nian, mak maneira publikanu nian. Ita hateke sa'e ba lalehan ne'e, ita la mampu, ita la konsege, ita ta'uk, ita la livre, ita sente katak ita ki'ik, ita sente katak ita pekadór duni, pekadór boot, sala-na'in boot. Ita-nia matan foti de'it ba krús mós araska. Ida-ne'e duni maneira ida Jesus tuir ha'u-nia reflesaun, no konvida ita hotu atu reflete hamutuk, Jesus hakarak ita atu halo. Sente katak ita kbiit-laek, ita sala-na'in, ita la reza ho maneira ne'ebé mak hatún fali ema seluk, ka duun fali ema seluk, ka deskonfia fali ema seluk, ka hatodan fali ema seluk. Ita-nia orasaun sira, ita-nia maneira harohan sira, tenke sai husi fuan ne'ebé mak simples, korasaun puru. Ita-nia intensaun orasaun ne'e mós intensaun pura. Intensaun ida ne'ebé mak dehan katak intensaun ida be loos, klara. No ita-nia diresaun ba Na'i Maromak mós reta. Ita manifesta ita-nia buat ida, ita-nia puridade, ita-nia be fuan ne'ebé mak puru ne'e ba Na'i Maromak. Lalika moe atu rekoñese katak ita sala-na'in. Lalika moe atu simu katak ita pekadór duni. Lalika moe atu ita simu realidade katak ita presiza Na'i Maromak nia mizerikórdia, Na'i Maromak nia perdaun. Moe para atu labele halo sala tan. Maibé ita sala-na'in, iha Maromak nia futar oin, ita simu realidade katak ha'u sala-na'in, ha'u pekadór, i ha'u presiza Maromak nia perdaun, ha'u presiza Maromak nia domin, ha'u presiza Maromak nia mizerikórdia, ha'u presiza Maromak nia kompaixaun. Ida-ne'e furak liu. Entaun ita husu grasa atu ita hatene harohan ho fuan ne'ebé mak simples, ho fuan ne'ebé mak haraik an, ho fuan ne'ebé mak nakonu ho domin. Fiar katak Na'i Maromak rona ita-nia orasaun sira. Na'i Maromak simu ita-nia hamulak sira. Na'i Maromak entende no komprende ita-nia realidade. Iha ita-nia harohan, iha ita-nia reza sira, di'ak liu ita buka maneira ida ne'ebé mak realístika nian. La'ós maneira ida ne'ebé maka atu gaba an fali iha ne'e ba futar oin. Maluk doben sira, ha'u dezeja ba imi um bom domingo, um domingo de oração, de oração de puro coração nian. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.